ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯎꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕ ꯇꯝꯅꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯁꯤꯖꯟ 2 ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯤ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯎꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕ ꯇꯝꯅꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯁꯤꯖꯟ 2 ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯣ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 6 ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯖꯒꯥ ꯃꯊꯪ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯉꯝꯃꯔꯣই ꯈꯔ ꯍꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯝꯂꯦꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠꯂꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯕꯥꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯎ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯔꯣই ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯅꯔꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯆꯕꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯣ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯊꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯊꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯊꯔꯦ ꯏꯀꯨꯠ ꯀꯨꯠꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ 11ꯅꯤ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯨ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯤꯟꯊꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯂꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯦꯞꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ JCB ꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯊꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯈꯔ ꯀꯥꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯗꯣ
mahaknadi ukhirai masidagidi mahaksu momselakle haiduna mayam launarappadagi mahaksu hoida mamle haiduna mahaksu gari ado thawdokkhraga mafam sana khamduna mahaksu mayam lairiba adomda chattuna leikhrai numit ado matau iman mandana nong manglambadagi asum taraklei mayam punamak nong tarakpa aduda makhoigi leikai adugi khul adugi tawriba pukhi tawba do thinthgrani khanduna mathayamna sanarami adumakpu nong ado kanna tabidana ba makhoi lai khurumnari numit adugi numidang pung 13 muk tari nong do mong malamdabadagi haujikti phajana haitharakli nong makhol aduda leikai miyam punamak nungaina tumnalari aduga thabak aduda tawbinariba haibati pukri tawbagi thabak tawriba miyoising adugi khola aduda leiriba mising adusu nong tabara maram moraga makhoisu nungaina tumli khola ado jingana kuplaga tumbanina nong chubage makhol aduda manak adwaida kari tawri leikai aduda kari makhol tari haiba makhoi amata khangbanatri asomna leiringai matam aduda khola adugi manaktagi khara chanthokraga leiriba amaiba barjalalgi yumpham oiramba haujiksu maikhu kaduna leiriba mafam aduda akhak aroga loinena barja tasanbagum yam akanba ahoba makhol amaga loinena anganba maingalama kaptharakhi maingal aduna thabada mafam mado pungka ikairi adumna akanba akhak arau amaga loinena amaiba barjalanna yumpham oiramba mafam aduda anganba maingalama kaptharakpa barja tasanba aduda mafam mado pungka ikaiduna iho hoba amati ahoba makhol aduna khola aduda leirama mi punama khakprek khangduna haugatnarakli aduga mapanda chengthoraktuna haujiki du karino haiduna jenglubadadi amaiba barjalalgi yumpham oiramba jaga adumaktata maikhu wang kaduna machet chaktuna leiribado uri madu ubada mayamna asida barja takhramale haiduna makhoi yamna kina yengaduna leiri tanja adumaktata anga amana kapaki makhol tarakli khonjat adu tabada mayam changchinduna karino asidi hainabi angang dura haiduna makhoi ki anganba tosla chingdu kapna jengthungdara i aduma jenglakpada angang nupa macha amanna tengthana hoina kaplibado ure madu ubada makhoi puna makchensenduna masidi angang ni ne haiduna makhoina pangkhatli asomna pangkhatlaga jengbada angang atugi masa puna mak amuba manin wang kari aduga manak adwaida su amuba karigumba mayum ama macoi kaibagum machet tari aduga maisu sakli madu ubada mayamna hainai masidi nongthang leimagi macha oiramgani maram adunani anga se nong khakpada yorlibase atuga ambu machet tariba sina amuba singa sina yirumna question bagum mahak ase kupsanduna leiramba jani haujikti mahak marumnagi olaklabani nongthang leimagi macha ni haiduna mayamado wa launa khri numidang aduda makhoina wa launaba makhola du tabada khulgi miya madusu khola da launa khiba amadi ahoba khonjel lama takiba aduda mayamsu mafam madwaita loina mak laknari ayambana khul adugi machin chatpa ahal sing amadi lekai khul adugi club ki naharon singna ayamba laklibani makhoina lakpada khola da leiba miyoi sing aduna angang nupa macha amabu pamduna leiram libudo makhoisu ure madu ubada mayamna kadai dagi angang no haiduna hangi maruda thabak suba lakliba simising aduna asigi akutpa maikhu kariba asida angang ase hojikta tholakpani nong khakpagi maingal adu da yorokibani mahak ase nongthangnai masani hairi wafam adu da mayam su thajarami maramdi nong khakpagi maingal da yorokiba angang oibanina makoinadi barjalalgi machanupa atombado leinungda barjalalgi mahina punamak khadoktuna thamkhrabani atuga barjalalgi mahai punamak bongonda pisallamlabani haiba se khangbanati makoidi barjalalgi nupi angang punamak barjalal masa yauna handaki thokhraba lanpham aduta loina maktakna tumna sikhre haiduna khanduna leinaribani aduga leiriba angang adusu haujikti masa ado muri tawri madu ubada mayamna nongthangnai magi masabu muri tawnabrane ngorok natabrane haiduna wa kaya ma hangnari adugu mayamna nongna tasankhiba amadi nong khakpagi maisa aduna mahakase kathekpa sodina oiramgani tamna ngorokpasu yai nongthangnai magi angang ni mangphadraba angang ni laigi angang ni haiduna mayamado ya langnari asomna tawrambadagi mayamna angang ase haujiti kanana yokani haiduna amu hangnarakli matamaduda khola aduda leiramba nupa amana ai yokcheragi hairi adubu wafam mado lekai miyamna yadri lekai asida lakhiba angang ni maramaduna lekai khulasida thamgadabani hairi adamna makhoi masal amanaga amaga mariyetna raktuna angang ado aina hana phangbrina aina phangpham thoi
lekai khul aduna haidi khulasta lakhiba angang nina aikuni yokhom thui haiduna mari kaya ma yetnarakli adumna mari yetnari ngai matamatu ta angang ado yamna hauna kapakli angang adu ki ahobu makhul adu ta mayam do banakong menduna khangli bani adubu angakpa mana ngasaida ki khak labu lona nong taramba do kutakta hangkhiduna mafam adu ta ningthiraba thabal tholakhi aduga mafam adu da leiba mi punamak ado sawu punamak phathan khri matam adu ta angang gi matik magun adu ubada mayamna masi soidre nongthanglei magi machani haina duna mahakpu hena hena pamkhatnarakli asomna marai kaya yenarabagi tungda haujikti khul adu da leiriba haibadi barjallalna leiramba khul adu da leiriba ahal oiraba miyo yamana yokpa tarami matam adu da ahal aduna hairi aigidi isa isu so mata lejatri ahal hanubi aduga aigadang leibani maram aduna anga ngasai aikoina sauna ba yokcherage masida mayam punna yanarasi anga ngasina khulla sida khongdaduna lakliba se maram amagi damaktani aduna khola ibungo thabak suminariba ibungo na khoina pukhiba haibasidi kadurungda phaba oiroi anga ngasigi leifam ona barina sikhina khiba oibasu yai maram aduna mahapu thanamlo hairi adumna marai kaya yenarabagi tungda ahal aduna hari wafam aduda mayam su yanaraduna haujikti ahal aduna amaiba barjalalgi masa ado ahal hanuba aduna yokpa tari asumna tawduna haujikti ahal aduna angang ado puduna magalona lakminariba ahal sing amadi club ki mioi sing atuka punna takhri matam aduta khola aduda lehoriba thabak suba lakpa simi sing aduna mayamna sakhiba do yengduna lehori adumna yengduna leiringai matam aduta chaliba mayam sing aduki matungda yamkhraba laimu mayam amana ineduna sakhiba do khola aduda leiriba thabak suba simi sing aduna khanghaudana ukhi madu ubada mayamna karino he khanghaudana laimu mayam ama makhoi matung inkribase nakoi bu udabrane adumna hairakpada mayamna masigi angangse achamba ngang oiroi nongthanglei magi macha mande ko yengoduna se mangode ge karakpa maikhu sing do amuba ngaktani laigi macha haiba sidi machek mangalna mit thakakadabani madugi sumathakta nongthanglei magi macha di ngoro ngogudabani asidi yengu musin mui tinmu laimugi macha ni ai lohodabana fakhada wafam adu tabada naraibuk farabani nanga lohojibado mukhoigi khulse awafamda targa topani haiduna makhoi wa kayama tanari asama tawduna makhoi su khola manung adu da changkhri aduga makhoi mathang mathang loina hipnakhri leikai gi miya madu su magi mayumda loina mak changnakhri adubu amaibar barjalal gi machanupa adubu yokani haiduna porakhiba ahal aduna di angang ado yama nuksina mayumda pusalakli mayumda pusalakpa aduta mahaki ahal loirabi hanubi aduna kadai dagi angang no haiduna hangi matam aduta ahal loiraba hanuba aduna nongthanglei magi machani ngasai yamna kanna barjata khiba tu yorokpa angang ni ibani na yoklagadabani aina yamna kanna haijabadaki lekai miyamna angang ase aina yoknabagi damakta piraklibani haiduna khumi wafam adu tabada hanubi aduna kadai kadai angang tu haiduna yingi matam aduta ahal loirabi hanubi aduna is karino ne hanuba masibu nongthanglei magi machane haiba kamtauta haigatawri banone sibo musin muradana maikhu kasu kari dana sidi ai hanubi nangna kari khangdana nong khakki mangaldi yarokli bani ne mase aina khangna porakhrabani masida nangna awo pa sadana ingonda muktak libro khangre hanuba nangna ne phanana ba tuk tawroko ai di mado tinmu laimugi macha mali haijari basini mazigi hanubi haudong turen kumdabi angau phuksu nongkhannabi sina kari khangdana hoi nangna ne yokpa talaga tu ai dia ngang se hek nungsiru re aduna ne aina thokpa yokcharage natrai suidia asumna ahaladuna yamna harauna angang adubu laknaraduna phamungta pusanki adubu mahaki nupi ambikati inung nungaijaramdi asumna tawduna numidang adu mamakhoi adumak tumnakhri adubu ahal aniduna tumkhrabagi tungta angang aduti mamit mana chafu mulau humakhai pangthuraklaga mabu konduna tumliba ahal aduta munna jengduna noktuna leiri masidagi di mahaksu phamung aduta hipthaduna adumak tumkhri matam madu haukhri ayuki matam oirakli ayuk angan maduta mayam punama ngarang nong khakpagi maingal da yarakhiba angang ado yengusi haiduna ahal oiraba nongthon amadi mahaki nupi ambika ge mayumda lakli matam maduta ambikana aidi karimata khangjadi
ꯍꯅꯨꯕꯗ ꯍꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯊꯪꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯍꯩ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯩ ꯎꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯎꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯄꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯔꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯣꯛꯆꯔꯒꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥ ꯄꯣꯟꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯔꯄꯞ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯤꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯇꯅ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯅꯨ ꯍꯅꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯦꯔꯥ ꯑꯍꯜꯅꯦꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨꯗ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯎꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯂꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯕꯥꯟ ꯆꯍꯤꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯐꯥꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯒꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯑꯣꯜꯂꯗꯅ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜꯁꯨꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣꯃ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯛꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯒꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯚꯨꯠꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯇꯥ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟ ꯐꯔꯦ ꯇꯥ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯣꯛꯆꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯌꯣꯛꯆꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯇꯥ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5-10ꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯗꯛ JCBꯅ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯁꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯇꯧꯒꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛꯇ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯕꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯖꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯛꯄ ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯒꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯧꯕꯤꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯨ ꯏꯄꯨ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯐꯕꯗꯨ ꯈꯔꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯇꯝꯃꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣꯒ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯣꯝꯂꯨꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯁꯤꯒ ꯑꯣꯟꯖꯟꯅꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯆꯪꯈꯤꯅꯨꯅꯦ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯐꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ ꯅꯪ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣ ꯈꯟꯅꯔꯅꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕꯗꯣ ꯌꯣꯛꯂꯒꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯜꯂꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯡ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯡ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯡ ꯀꯨꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯊꯔꯒ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯎꯔꯩꯔꯣꯝꯕꯅꯤ ꯀꯀꯥꯏꯗꯅ ꯎꯔꯩꯔꯣꯝꯕꯧ
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯝꯕꯤꯀꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯎꯔꯩꯔꯣꯝꯕꯅꯣꯅꯦ ꯎꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯪꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯔꯩ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯅꯥ ꯇꯥꯊꯤꯗꯅ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯇꯥꯖꯔꯒ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗ ꯆꯨꯞꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯧ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯗꯅ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯅꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯤꯊꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯁꯨꯕꯣꯏ ꯁꯨꯗꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯛꯄ ꯂꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯝꯕꯤꯀꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯤꯔꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯆꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯝꯕꯤꯀꯥꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥ 6ꯇ ꯆꯥꯎꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯥꯐꯩ ꯀꯥꯐꯩ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯄꯣꯛꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯈꯪꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯤ ꯑꯝꯕꯤꯀꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯆꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯝꯕꯤꯀꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯝꯕꯤꯀꯥ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯥꯔꯕ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯣꯛꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯄꯣꯠꯁꯜꯂꯒ ꯁꯥꯇꯤꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯥꯇꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯞꯄꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯝꯕꯤꯀꯥ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯤꯕꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯆꯤ ꯑꯃ ꯈꯠꯆꯜꯂꯤ ꯑꯝꯕꯤꯀꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯛꯊꯣꯛꯎꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯝꯕꯤꯀꯥꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯅꯨꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯍꯟꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯅ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯈꯔ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯆꯪꯉꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯝꯕꯤꯀꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯒꯟꯗ ꯄꯣꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯅ ꯄꯣꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯏꯟꯖꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛꯄꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯉꯔꯥꯡ JCB ꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯕꯔꯖꯂꯥꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ JCB ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯠꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ JCB ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯈꯤꯅꯥ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ JCB ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯊꯥ ꯃꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯥ मखाई अमा हेंजलक्पा नुमित कुन्नी सुरक्पा अदाइदा मखोइना तौरिबा पुख्री अदो हौजिक्ति पुंगलोइ लोइरि मासिदगिदि लेंगा थादरक्पा मियोइ कयाना पुख्री अदुदा इसिंग हापनबगिदमक्ता इंजिन पांदुना तुरेंदगी इसिंग चिंखत्तुना मफम अदुदा इसिंग थादरी मदुगी मतुंगदा पुख्री अदुदा काथोक काचिन तौनबा आस्तार चंदुना यामना फजना सेम सारी पुख्री अदुगी अकोइबदसु चावरा चावरपा फजरपा उवा कया अमसु थाजनबिरि असमना तौदुना हौजिक्ति पुख्री तौपा अदुगी मतुंग था अहुम सुरक्पदा पुंगलोइ लोइसिंदुना पुख्री अदो थंगा चानबा याबा पुख्री अमा हाइबतु ओइरक्लि पुख्री अदो येंबदा यामना पाइ चावी मदुदा नतना इसिंगसु यामना लुरी
asomna tawduna haujikti tha ahum haukrabagi tungda nongmon numidang ama ahal oiraba nongthonna yogliba angang ado nongma ikhang kangaudana kablakli angang aduna kablakpa aduta nongthon mikap khangthok tholai aduga magi manakta tumliba ahal oirabi hanubi ambika su hawalakli aduga kabliba angang ado karino nangna kabliba sibo haiduna themana ba honari aduna tawrabasu angang ado kappa phamandabadagi nongthona ambikada angang ase mapanda puthoktuna themsi haiduna angang ado mapanda puthoktuna themli adumna angang aduna kapna mapanda puthoroklaga thempa aduta angang ado mapan hek jaupaga tumina lekhri aduga mami aduna nongwadon thakta ngaliba thaja mangonda yamna munna yengi adumna mahakna munna yengu leiri ngai khanghaudana sauraba kwak ama mukhoi ahal loiraba nongthon ambika amadi angang ado landuna samlaga paikhi hauna khonglaga kwak amana paikhi ba du nongthonna numidang sidabu kadai dagi kwak lo ne imung changhora si haiduna mukhoi ahumak punna mu imung da changaklei madogi matung thongno da lamlabagi tungda nongthon ambika na angang adubu mukhoi ani gi mayai da thamlaga mukhoi ani na nuksina jingnaraga angang asina charoklaga afaba oreklabati phakhrani da khaladuna nokphet tawduna hipthaki asomna nukhi chanal leiriba imung aduna kona kari oirakaba ahal aniduna kari thawdok kaya thingnarakpa amati likai miyamna hainakhiba angang ado phattaba tinmu laimugi angangni hayeng waida lekai asida thoningtaba thawdok kaya tholakpa yai maramaduna angang ado manghan khisi hainakhibatu chumga tawribara aduga angang adugi matik mayaina kayamu yamna kalakaba punamak asi wari asigi matung tarakpa wari paringsingda khangminarasi wari asi pathokjaba matamda soikhilankiba wahi wata khibe tabeliba punamakna puksel sauna ngapigani ngasigidamakadi mayampu aroibada amuka hanna khurumjari